Nyob zoo, hmo no yuav los haus DTY yuav pw na, haus DTY yuav pw thiab yuav los noj tus tshuaj poj niam. Kuv peb na yog ib tug tshuaj poj niam uas noj zoo coj khaub ncaws dawb, noj zoo kom yus ntaus hli zoo zoo thiab yom, ntaus hli zoo zoo koj cov ntshav zoo zoo nkauj tsis mob plab mob duav. Yog koj ntaus hli tsis zoo, ob peb hlis koj ntaus ib zaug, yog ib hlis koj ntaus ib zaug los yog ib ob hlis koj ntaus ib zaug los yog ib xyoos koj ntaus ob zaug peb zaug lawm, ces noj tus tshuaj poj niam kuv peb no pais pab na. Ho no yog tus DTY haus kom tawv plab me nyias na yom. Ces thib no ces kuv laj laj siv dej ces kuv ua siv koom DTY no yom, kuv muab laub rau kho dej. Nej ntsia na, zoo tiag tiag. Laub rau kho dej na. Ua ntej koj yuav pw koj haus ib xoos yom, ua ntej koj yuav pw koj haus ib xoos, ua ntej yuav pw. Yog tias koj ib tug neeg koj muaj naj nam yog, koj muaj naj nam yog 65 kis lus ces koj haus, 55 kis lus, 52 kis lus ces koj haus ib xoos li no koj ua ob zaug haus. Tab sis tias koj yog ib tug neeg muaj naj nam li kuv 67 kis lus li no ces ib xoos ib zaug, ib xoos ib zaug na. Ib kav muaj peb xoos na yom. Thiab yuav los noj tus kuv peb ua ke no, noj kuv peb xyaw tus no na. Kuv peb xyaw tus no, kuv siv tus no ua dej haus yom, ces kuv siv kuv peb coj los noj ua ke rau tus no. Qab tiag tiag, leej twg tsis tau haus mas pab kuv xim na. Kuv peb yog ib tug tshuaj zoo coj khaub ncaws dawb thiab kuv noj los lawm nws pab tau kuv zoo na. Leej twg xav siv ces los peb siv ua ke yom. Ib lub zoo li no tab sis nws muaj ib ntsiav dawb dawb li no nyob rau hauv xwb. Ib kav muaj xya ntsiav na. Los peb noj ua ke os, los peb noj ua ke na. Ces koj haus tus DTY no rau yom, haus lawv qab xwb na. Peb plaub hnub, ib ob hmos kuv noj ib ncia, ib ob hmos no kuv noj ib ncia na, kuv peb na yom. Qab tiag tiag. Leej twg tsis tau haus tus no kom yuag ces kav tsij yuav los haus na, kav tsij kho koj tus kheej. Koj muaj mob ne, muaj mob tsev me nyuam los yog koj rog rog kav tsij kho koj tus kheej na. Muaj mob tsev me nyuam los kav tsij kho koj tus kheej. Tsis txhob cia nws mob yom, koj cia nws mob ces rov qab mob rau koj tus kheej xwb na. Tsis yog mob rau leej twg, mob rau koj tus kheej ib leeg xwb na yom. Thiab peb txais tus theem muag na, leej twg xav muag ces kav tsij los na. Nyob ntawd.